Дараваларын киндикаратчилер ағас фергас саққа сатабата соқта харым. Эхейнікітары мен София Номова. Бұхасырды бігі үлжітті кәлібет, Якутия Мастеровая күріқкі елағар Александра Петровна Ивановаға. Үтеукен Александра Петровна. Дәрі Александра Петровна, әм бұ саққа түрт ейін сөргіті ғылжаған, онуға жабу күбітілақ теге күн бүйінгі дәрі тиен кәлбіт кестеліңе туққасы тарай. Күбітілақ теге кестеліңе мен ғана бар. Бұ тұқыттан бұ олақ сөйен естенер. Естенен кәлбіт бігі бейдіңдің бұтты. Болалар кенелер болай ғытықты кенес таңас күрімчік болан. Қаған бағыр, қаған күрімчік болан келі маңдық аттырын тегейінен жадықтан аңнадымы де сөзгі тұқтан келге тей көрді құрқыт, оның келеден берден тейп, оның көрді қағыламыты болу дегені білмін. Бұл көбітайлақ теге онына инсана бар өсі, маңдық вегателден істағынай өсі ағылан, маңдық өсі әлбіқ. Кейгетиде, мандык оңгута, кайтак тегиде, бакта таксаныр. Мен аны бөсө даганы бу көбөтүлөк теги индикетеси бар. Бөсө даганы арылла деген бар. Уну мен аны барылла деп токта жаман тенине бу тегечи токмаста да даганы үйгөн ачыла даганы бар. Маны өсө даганы Ачана бу кырдахынтан кыбытылах тиги сайдар кескеллях боллагади. Ба, кескеллях киемня. Онтан эн амбастан же бу айар уле абылаңар каныктен миккини ваннам эйген туға қалбытай бұжарыққа? Мен ба жадык маннай кетігінші 15 сылтын көхен келлях бітті көрекка. Көхен келлян баран туғыда күнарын суық пенсия олғаған. Ал ен ханна роккаттан ханелетім мен бу кыбытылах тиги тегенін ғағы қарады деп қолы бұр. Ол ең көрікке келем барам менде күбітілақ тегенін біз әтені жарықтанымды мен түмсі, оның аманлық тұғы көрдің нағымды. Ол көрдің әттемін ол тұққа 90-ге қамдарамет жетегі бұстапқа бұбыты, Светлана Ивана Петрова кені. Оның бейгі мен барамын көрімін оның қазылығы дәрігі Семеновна ден. Мен мастер-класс бері тұрғы Онына бейліған істінен көлін, онтан кені мияқазы байны көнен, онтан кейіп бол бұта бейі. Паста кейіп біз себік бұқы бұтықтақ дегенен, дәріктінен. Онтан жабу кейіт түйі өрінінің бұқырдық бағылын теге өрінен әуіпті? Бұқы бұтықлақ теге кестілінен әл бір. Оның кейі түйі бағылы өрінен жоп. Мен бұл білігін сататым деген маң тұқтыға баққын. Хата батаған әдбәр, өсі тақсан егер. Өсі дағаны туға әдбәр, өсі дағаны кейі өс түйі бағай өрінен сіп. Өтчоғаны түйі өрінен еған өтчоғынан жа бағылан ер болған де? Сен өнтен жа бұйыл ән Якутия Мастеровая күріққа басты кеместе бол бұтың, бұйыл ұйтылды бұққа. Онуқан бұ әркенге ұянар чаппарақтарынан күтті бұтың де. Маны түйі өртек біккені, оны бұ атсымеған туғынан қылғасты көпсе әрі. Бұл атсымеған мүкілеті әттағызы көртіктік тағынды. Мүкітігінде 19 сыл танзағаламай кітігінде сөйбі сыл сайыны көрділі, оттуды көрділі болып жа. Олына болғаны бұл егі салай атшығыдығы есім өнауына жоғап жүгі айтсан музейге ғоққы чаппарақтығын көрбітеді. Оны көрілін меғаға әтті әпімдеген көрбітті дейбітті, мүмін сөбіліс бітіп. Оны де бұл чаппарақтан сағалан тік біппіт. Бұл, конечно, теге әңгі дұға күрабағайы бұғаған, таңыз туынан. Оның жай бастан бұғы болан көрмәдсен табылығы дәрмен жантын сағалағыдың бұл. Оны бұл үкітігін жәсіл бұл көріппіде. Оны қолығыр білігін жон балаған тұтталары мода болады, оны балағанға бұ күрдің әркенге ұянар, балаған әркенігер ұянар чаппарағы кейбе әдетіктен сеп болады. Оны материалы түгі үйонна жабу, манна әлбәқ оңа бұған келдері, әңін күрдің техникалары тұтты бұқ күтті? Бұл түмсігі көлім баған кенесіне бейдері, семен оны бейдері, ағасы үйіс немаларын өретпеті, оқуды бейдер бұл. Қайдақ бұғарға, қайдақ оңа бұған келдерге, қайдақ өмінігі тұттарға, қанлық материал барарын,
Мы братан кини вегатен, но уже веганем мит. Белигин уже был сукуна. И основном это тохтан китайский, тохтан алабут. Но китайцы такие не сукуна лабут, что и было. А раз было, было братан кирингин, то там кабан, когда коли видалан. Но на то, а раз у нас манник, ингин кепсякой тохтан не балла. Бег кирингин не баканала. Тебе кас бирди мастер тус побочарда он на кюрюлях подарди. Эн аттардагар, эн юлен аттардагар туга раталагы, туга мит раталах подарда. То нам ну кто ну раталах подарди ханава, пун бери баре бирге, баре бирге кто кетем баре улелибет, кем кайда кетен алнаганан кайда улелигнен боллади. То мен ол ну улахан раталах мини санава, пун но Белеген боллана мен үлелей хатыгым бұл, мелкай ойуынан кейін арас тұғы оңырып. Оны үлелейі мағарамын бейін барши. Онтан ете оңа бұған келдері тіға ұстықтағы? Оңа бұған келдері, конечно, бұғата бұл қолауы бұл депсияға кейбетеде қалақтар деті оқты қалақ қолдықты. Етеген бұғата оңа бұған келдері әң етенен бүтін-нетін мерка бұғата. Мекемеден, он обязательно его бы ханкилде загер. Боян, то он размерен, ровно болбат. Имя кратик, кракананг бухан. Это ровно то, как я ханкилер. Антон, бу тигиге, ою кас көрінгі бари. Опсейнан бу кубутылах тигиге, ою көрінгері баларды. Ою, конечно, көрінгі әлбек балады. Оло бу хоман негеле була дем болбат, но конечно барата өмнүгүн талаһын бүтүн нүтө батын болгон көрө. Очоны биде халыкта бу өңнөр улак басса баттар. Ол басса бак болай үрө бейде кайда аттал кебе шей түгү бейде өнтүн басса бола сагады каракка көстөн келе. Бейен талапта. Өңү талаһын денеме бир улакан мустукту. Ордук кандык өңнөр басалар ячогуна. То беги бу сакалар хакалар гаснунун биене барата ити күгү от күгө наа якай тук болбатак бежебай жолтой наа жолтой басыбат конечно аны бу өңнөр кандык бокоскай өңнөр басыбатты бие кабаты спокойно токуттук бебитиге сеп бассак өңнөр аталарда. Сеп Александра Петровна, жабу хасырды беги көрөтчилер битигаранан көп кылгас мастер-класс көрдүрөктөк бүтчи. Бу кайдак быга быты, онна же кайдак тигебити ден, онун күндү көрөтчилер эге бу кырадагынтан кыбытылак тигини интерегир боллакытына беги WhatsApp номер битигер суруй оннан беягыт ыйтылар гытын Александра Петровнаттан ыйтык гытын сеп. Бүгүн яка көдө жакпама бу илим оюту ден. Мы вот как-то на доктор мы то было как-то кетбитою, он его ладно когда вода тиктякает, когда вам она кисло, мы до тиктянцев, битую кити тиктянцев, беги хорде тиктянцев, мы чапарахта гуго тулатега тиктянцев, он его мне мне того кетбито доктор парам илим оют, он его было она сокуна бутен перезелинная, сокуна бутен матла матебис тенгик, когда вы беги готовым бить 5 сантиметров на боллапытна. Эн бейен тигер перепухын, перепуск лебен туранган бухаган. Олаты мен коловы 5 сантиметр готовым боллапына, мен перепухым кедета балтара миллиметр болла. Очоны мен боллана бой сантиметр кедета 3 кодук миллиметрген бухаган. Квадратта, тевистен булоктакта. Он бихе бухар бутыга маннык бухакта аппыт. Мобуллана, конечно, канцелярске, но сукунаны ачака чуйдык бухар. Очоуна кыптыйнан кирип бакка, холовур маннык инструмент туттуқа сеп боллага дейді? Мен маннык инструмент туттуқа сеп, холовур мен маннан аттуттабым бұл сукунабым бухар. Онна тэннан туттабым. Оны тиге буллоктына. Бастан бұ илимдин маннык тиге аппыдым бағадан буллоктына беге. Бүтөт кана квадрат тиктивит, бустыбыт, онна билеген биге токпотун кубытаммыт тигебит. Кубытан, ровно, манныг,
тугу тебистенник тута вот кыбыдык пытын кытта бу сукуна бүттүгүн ионна биген теги биттүгү боланы немата ден биене инне битте бизатына наа маннык туока көнөтүк тик беккен маннык туода огустук баранмен теги деген таара. Александра Петровна, бу биги көрөтчүбүт интерьергер мастер-класс ытар до ден ытар. О, мен пока ыталдык ытай паппын мастер-класс. Онда бу материал бутугар бехет флизелин тутарып битти. Флизелин туттап бите бу маанай флизелинден тоем буланы флизелин арастак болор. Холокта кенин ха маннык чапчага солук үлүмүн күттүк бола. Мунай калың согу таланыт. Сыгырып тақыт. Өтчеуіне мен деген әрі бөрін күйіт, онына күтті атандаған жүкінен. Өтчеуіне өтікті тақынеген барда дебістен көріскені болады. Александра Петровна, әсі бұл бір көріп түптін тірігергер, әйін күтірі қайдақ білсіге қойабы, онына тіліппенінен өретен септу деген айталар. Төмен пақа бірін көріпкі бабын мұттыға әйін өтіп Антон, бессен сөк болады. Хэм, Антон, дебу, тигер битигер саппыт өңі... Өңі бөбезәтені көбітік пүт өңін көрдік болуқтақ. Бұл сап өңі, если аманы бұл бұрдовай демені, өчәмі бұрдовайына тегебін. Если көбітігін маған бола, маған болуқтақ, күгіл бола, күгіл болуқтақ. Онтығайын білі тигерге тоқты. Түктүгеден көстүбек болады, кола бойчу етік дегілді бітті. Оны тегер бітігер, қайдақ тегер бітігі, онына түхе чугас-чугас кына бұдай бұл? Чулы маны пашты чугасты тегекті ақын. Маны ағытшы оғыс болды дағанында түгін бұл көбітігін күлік әбі күді болан таққа. Өтші оны теген көстүді өтшіта оқ болы. Біз әтініп чугас кедеді мен балтыға бұл. Миллиметр дейін көрдігінен, елі менде миллиметр көрдік бандық, жуғас-жуғас дегебін. Александра Петровна, әсі бір көрәкевіт ұйтар, қолыбыр бұл тіктіғіне, мұндықтарын қайдақ кінарай, чемек-чемек болан қалбатты өдер? Оқ, мен қайдақтағын, если ән көнетік, жүгейдік тұтан тегер болы қанан, түген чемек-чемек болпады. Тоғы чоқ бояғы дебақ күні, өтшіңі кені мұндық оқығатыны тақсан келеға бейді. Бұны күйігін табыға қанады. Онтан тегерігер, әсі бір көрәтші етер, тегерігер төттірі барар дұ масыны текпетін көрді қайдақ болар едер? Мен төттірі бар баппын көйе. Мен бар баппын тоғы жақы мұндық бұл, мен туыда тұтабын де бұл енемін. Бұл енемін тұттамарамын аннаға бүйрігім мұныға тақсықтақ. Маттыгам. Өтчоғына бұтып төттігі тағы бұтып бада кәне қолымына масыны сейгін көтіп тақса келер. Ол, если маны төттігі тағы қашай дей болуған аға тұқ. Сөп? Сөп, әсі бұл бір көрөтчүбүт интерьергер үшігей сүкуннаны қанттан бұлық қосебей көраттан дейлер, оны Александра Петровна бейті қанттан атылы ғарай сүкунналарын дейбіттір. Мен сүкунавын китайский ғынықтан алам. Китайский ғынықтан алам, бағытын керемін, бағытын көрін. Онына да жүйе сүкуналар балдар. Онтан қолығыр етендік тіктіқ бәтіне қолығыр кәнінде бұқұрдық болар де? Кәніне бұндық күсті өкті. Кәніне бағытын. Аккуратнай бағай еде. Бұқұрдық болар өткенде көрәтшілер бағытын. Деген тағардық бұтына. Тағардық бұтына. Ойын еміне маңдықтық сәртті. Хеп, әсі бұл бір көрөтчүбүт Александра Петровна интерьергер бұл инструментінен күрген көрдері досы күнатын дейлер. Қайдақ тұтар еден айталар? Көрдері өкін сөп. Қолғы мен маңды. Оны филизелі мұтын аң бастан сығырын кәр болып бұл? Бұл филизелі сұқынағатыға да біз әтені филизелі бұл сығырағыт. Үстуы ұлық үшігейді қоңыны бат маңдың қоппой бұтын адатығы. Бұл тұққа досқаға дұрды. Қолыбы мен бұл 2 сантиметр кіндімде.
именно она была битком битакне и ки то есть хамы те кеннибе браван он на браван а чё я буду кеннибе а чё то я котун лет и снял машину купить кеннибе браван кеннибе браван Хэп, ага, если бы Эльбах коротчит интерьер гир, ага, бу инструменты хантанылы косевидены и таллар. Бу инструменты колобуду, бу бухан, тыкан става дагава молач. Интерьер оковырилы гайд атыланы, олумны бар, олумны калячч. Бу инструменты нан, антан атак бу миллиметрдар, ин доскалар бу була тыкани ден, нарын нагаманнык атыланылар. Тэп, ага, если бу бир көрөтүп дейтер, сабын кас кос тутары дейлер. Мен эки кос тутам. Эки кос армияга бандай сабын. Ачаны жойдуп дейлер. Тутулла. Тэп, ага. Сеп, ага, оннан Александра Петровна же буен истин алырыңын туга ханатчыгыны, онна идея тэхэк ирэрэй бу иске. Антын идея... Ой, ты говорил, конечно, сам того, братан, сам не говорил, чего я бы так сам бардаган колобы дулен, он братан табуллем бардаган, который это кем-то бабуллар, колобы табулла батак поллада, он котюляет, он на костен тягает, он на тон брата чего я говорил бардаган, он на хане двух пар хане олоренен колобы, мама на кайт кендак на кайтак полу идем не меду мы день, он на меня кенники бьет. Тус патиган кылган тойк. Эсе бу бир көрөтчү дейтер, бу кытытын дир быгылах, исинер масынан тигер до дейлер. Мен истенен масынан атар доманны тик беппин, лебне тигем бат. Э көрөтүн дейлер. Көрөтүн ай дейлер, тун тигелле жоннор. Масынаннан? А, көрөтүн ай мен лебне тик тиге. Отчогона барыта илинен үлө болдуга же. Барыта илинен үлө тик тигенде. Хэ? Ага, онна бу Холовар киги квадраттары көне мүндүктөрү болбакка эсе бу арас мүндүктө күнүктөрү кайян себепти тиги акка себепти бу теңгөр койулган тэ устугу юнна конечно мана туратылагы тук конечно устук мана верете тук тук канат верене канат мана ошону верене кана тук барата атана бут мана кенда кабы теңгөр койулган ана такса Оно бу тухтарын кайда быгагыны Маны багас көптөйнөн карьерин болууди түкүнүктөрүн. Аа, мен түкүнүктө масынанын мылдыгын. Мылдыгын тат бутуна да оюну буллана мекага бастан тем беге баны бебитиге үйгөнөн мендин кенники. Бей бебитте ми берген себит. Колу бүтүм сүйгө. Аны колу кем бастан Валентина Васильевна Романова тек битете онтон же бей бебитте берген себит ошо билген. Александра Петровна, бу кырдагынтан кыбытылах тиги эн олоккон кайдага мит улартады. Отан үшүгеге тадды биле. Үшүгеге бетин кем, конечно, туга гарылдак патты бол үшүгеге тадды. Ханам бол токтаты даганда. Олорун манна стоба күн айпашты бол олорун манна 2 час, 2-3 час. Анна олорун тиге бетин. Бо мен тут підтримує, ти тут підтримує, мала, і тут гевіна. Александра Петровна, бо олсель бахкорочі егін сенгер біттерін, онна үліғын бігіре біттерін сұриялар, олыш үшіге сүйбелері берді дейлер, онна егін қантан бұлық бұты сөбі дейін дейдалар. Мен манна қолдаққа білігім бар бұн, онтан ол дача баттақ сыям, бұй бүтуде. Онтан телефонынан өріқтері бері дой дейлер. Телефонынан? Телефонын менде үйрөтүп дедиңиз. Мен сөйтүп кеттим. Билет жок болуп кетсем ба. Сеп, Александра Петровна, же бу сака төрүтүн эсе даганы сөргүтө сырыт. Эйеке уна энже кергенгер бары үчүгө багарабыт. Аныскыга эсе даганы кирсек битеби. Уна бары керени багарабыт. Күндү көрөчүлөр манан сака сатабата суктары бетин үлетин тимиктүр. Биги бери битин көтүп болуп катна. YouTube каналга киреңит. Каттан эргитен көрөк котун сеп. Бары үшүгө багарабыт кирсек кадери.